Breaking news, breaking news, mor báiyain, Bormar sorkar bóle Rohingyare Rohingya hoi mani loiyé de, endilla ekkán hóbor social media mazé soler mor báiyain ól. Onorálla hóbor yián loiyóre agi giyói, onorá fúniso hóbor yián, fúni ere hoddúr sóiyi, hoddúr golot, buijjó né mor báiyain, comment box ot hámaka hoilé hámaka hoi aiba. Gom laiggé hoilé báiyain, uggwá share goríba hámaka. Assalamu alaikum. Ekkán taza hóbor. Headline or mazé yó leikké, cámbar mazé yó lekér. Mui hoómodde hóbor ín onorátti, misá hotá no hoónde onorá hoi faro. More beggúne sino. Allar boro meherbani, Rohingya Salvation Armyr borful Abu Ammar Jununir, añárar Amir sáfor cúkuriya adai, gura koum tiyatti, gura zati tiyatti, ar Rohingya Salvation Armyr commander zedún asó, edún beggúne cúkuriya, ar zedún báiyain cóhid óiye, e hóbor gán hás gorí fúniba, zedún báiyain cóhid óiye, edún báiyaindor fothó, ítarar hándan, beggúnor tarikor mazé, duniyar mazé táke fán. Yián fúnilo aziya, Rohingya Salvation Army zuddó zahait, Abu Ammaror zuddó zahait, añárar Amir sáfor, Allah kobul óiye de yián sukót dahá zar. Rohingya musolmanore Mermanengettí mani liyé. Otombor mazé meeting goijjé. Mui tuáñrare hoómodde gom gorí fúinno no. Otombor macor mazé meeting pass gorí félaiye. Novemboror macor mazé añí MRTV ttí fúnai diyé. Buijjó né? Novemboror macor mazé añí aziya 15 tarikor din fúnai diyé. Buijjó né? Zindigani bór mor dilor mazé mui no fúna MRTV ttí Rohingya Muslimore mani liyé hoódde hotá yián. Aziya Allah kobul goijjé de, hétolla Rohingya Salvation Army. Ótoba né? Ar zedún báiyain de modot goijjé, zedún báiyain de kucíc goijjé, Allah kobul óiye. Ótoba né? Clear MRTV ttí céña gorí félaiye. Otombor macor mazé Kabba Kula Samar Attuari Mui beggín loi tará mocuwara goijjé. Mocuwara gorí Novemboror macor mazé fúnai diyé, e macor mazé añí. Ótoba né? Rohingya musolmanore mani loi de yián. Buijjó né? Rohingya musolmanore mani loi de yián. Kabba Kula Samar Luwa Kuwarittí zibá Otomboror macor mazé meeting goijjé, tará boirok ói Asizan Kainza tuli adde, kuare sare tará solonca gorí, ba meeting ba gorí, bade pass gorí, bade iba hiya fúnai no de. Novemboror macor mazé añí fúnai diyé. Tóile mui tuáñrare yar agottú hoilum, Min Aung Hlaing e decór bútore bout kessú gorít fare. Kiyólla duniyaire Rohingya musolmanore mani loibóde rasta yián asé de tolla. Hítolla duniyaye ítare kessú no goríbo. Tattí rasta yián be asé de. Tattí ar honó rasta nái. Noóile talla belcá beci musibot asé decór bútore. Ótoba ene ín añára ageyó hoiyí, ehóno hoóir, báfi faijjí añára kiyólla, Min Aung Hlaing e hókumot honódin no dibo. Hítattí rasta ekkán asé, duniyaire zodi luwa foré, dát luwa foré dile Rohingya musolmanore mani luwa foribó. Aziya MRTV ttí clear complete, clear complete MRTV ttí, MRTV ttí aiyóde fúnai diyé. Buijjó né? Yián Allar boro meherbani, Allar boro meherbani. Ekzon uddá tái no faribo, refugee camp or mazé manúic. Beggín fosá, beggín fosái dibo. Saiyó né, mui ekká hotá hoilum. Allar boro rahámot, Háfez Ataullah sáfor, Abu Ammar Junun añárar Amir sáfor. Allar boro meherbani, beci mehénnot. Ar Rohingya Salvation Army commander, añárar Sheikh Burhan, añárar commander Halek. Ar zedún commander asó, ar zedún báiyain cóhid óiyo. Zobinor foila sátot azadi. Zetará átiyar dóri cóhid óiye. Foila sátor mazé tarár namgaran azadir abas uddá tarár uwá foribó. Azadir abas uddá tarár uwá foribó. Ze manúic zobinor bútore beggín cóhid óiye, larái cúrur lóti, óine, híjrot óiye lóti, ze manúic ze fuain mai beggín cóhid óiye, zobin azadir abas beggín tarár uwá foribó age. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mor hoilla uddá fani giyé atikkar bútore. MRTV ttí ken dán gorí céña goillé yián. Alhamdulillah. Toi gura Rohingya zatire fúnai de modde MRTV ttí ekbare complete céña goijjé. Ekbare complete céña goijjé, headline or mazé leikké beggín lot fai. Ar yiánolla buli Min Aung Hlaing or hañsé, Jomu Toing or hañsé beca beci request gorá giyé, midiyar torfótti añára hotá hoi bade. Ó dodá Allaye fúinne. Boicí muzi Min Aung Hlaing ore adde, Jomu Toing ore, mottú mor midiyar mor TikTok or ID mazé aijjó asé. Headline or mazé lekí beci request gorá giyé, tuáñra Rohingyare mani lo. Añára Rohingyare mani lo. Suju asé de beggín hótom ói zagói. Tuáñra Rohingyare mani lo, boicí muzi Min Aung Hlaing. Zomu Toing. Onora military kanun, military. Zodi bút gora foribó de óile bút goro, hono osubida nai. Tuáñra añárar koumore marile añára accá mata mano, añára hóraf koum no, añára decóre fiyasi gorinna no. Añára uggwá koum, añára uggwá zati. Rohingya musolmanore zoldi manilo, ódode Allar haniye fúinne. Beci din rait lekár mazé adde sirif Rohingyare mani loibolla. Min Aung Hlaing or hañsé, midiyar mazé adde lekár mazé, cómbar mazé. Beca beci hín. Ato ene. Añára tor berudde fati no. Añára uggwá zati, añára uggwá Arkanor koum, Arkanor uggwá Rohingya zati. E Mog ine añárare beci maijje, beci zulum goijje, musibot menge tor gabore tuli diye. Tui yiánore buzi ai, tui yiánore báfi sa. E koum ine, Mog ine dec alok gori bole dec fiyasi goijje na naki, tor bodnam goijje naki, dormo forok gori añárare maijje, musibot in tor gabore aicce. Tui Mog ibare honodin zaga di no faribi, Thailandot Mog asé de, Thailandot tette, añára sini. Ibare honodin zaga di no faribi tui. Iba dec fiyasi gore de, dormo fiyasi gore de koum iba. Hodún military maijje. Allar haniye fúinne. Engori hoite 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 Allaye kobul goijje. MRTV ttú clear cíña gori diye. Assalamu alaikum.